In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Invochiamo lo Santo Spirito, e veni Sancte Spiritus, et pletorum corda fidelium, et tui amoris in signem ascende, emite Spiritum tuum et creabuntur, et renovabis faciem terre. Oremus, Deus qui corda fidelium, Sancti Spiritus illustratione loquisti, da nobis in audem Spiritu recta sapere, et eius semper consolatione gaudere. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Novena al Sacro Cuore composta da Sant'Alfonso Maria di Liguori. Meditazione nona. Cuore fedele di Gesù. O quanto è fedele il bel cuore di Gesù Cristo, con coloro che chiama al suo santo amore. Fidelis est, qui vocavit vos, qui etiam faciet, dice la Scrittura. La fedeltà di Dio porge a noi la confidenza di sperare tutto, ancorché non meritiamo niente. Se abbiamo discacciato Dio dal nostro cuore, apriamogli la porta, ed egli subito entrerà secondo la promessa fatta. Si quis apparuerit mihi Januam, intrabo ad illum et celabo cum illo. Se vogliamo grazie, domandiamole a Dio in nome di Gesù Cristo. Ed egli ci ha promesso che lo otterremo. Si quid petieritis, dice la Scrittura, Patrem in nomine meo dabito vobis. Se siamo tentati, confidiamo nei suoi meriti, ed egli non permetterà che i nemici ci combattano oltre le nostre forze. Fidelis autem Deus est, qui non patietur vos tentari supra id quod potetis. O quanto è meglio trattar con Dio che con gli uomini. Quante volte gli uomini promettono e poi mancano, o perché mentiscono nel promettere o dopo la promessa mutano la volontà. Non est quasi uomo, dice lo Spirito Santo, ut mentiatur, nec ut filius hominis ut mutetur. Il Dio non può essere infedele nelle sue promesse, perché egli non può mentire essendo la stessa verità, né può mutar volontà, perché tutto ciò che vuole è giusto e retto. Ha promesso dunque di ricevere ognuno che a lui viene, di dare aiuto a chi glielo domanda, di amare chi l'ama, e non poi lo farà, e poi non lo farà? Dixit ergo et non faciet, chiede la Scrittura. Oh, fossimo fedeli con Dio come Egli è fedele con noi. Noi, per lo passato, quante volte gli abbiamo promesso di essere Suoi, di servirlo ed amarlo, e poi l'abbiamo tradito, e licenziandoci della sua servitù, ci siamo venduti per schiavi al demonio. Preghiamolo che ci dia fortezza per essergli fedele in avvenire. Oh, beati noi, se saremo fedeli con Gesù Cristo, in quelle poche cose che ci comanda. Egli sarà ben fedele nel rimunerarci con primi troppo grandi e ci farà sentire ciò che ha promesso ai suoi servi fedeli. Euc serve bone et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, supramunda te constituam, intra in gaudium Domini Tui. Si legge nel Vangelo. Preghiamo. Caro mio Redentore, o fossi io stato fedele con voi, come voi siete stato fedele con me. Sempre che io ho aperto il mio cuore, voi siete entrato a perdonarmi ed a ricevermi nella vostra grazia. Sempre che vi ho chiamato, voi siete accorso ad aiutarmi. Voi siete stato fedele con me, ma io sono stato troppo infedele con voi. Vi ho promesso servirvi, e poi tante volte vi ho voltate le spalle,
Vi ho promesso il mio amore e poi tante volte ve l'ho negato, come se voi, mio Dio, che mi avete creato e redento, foste meno degno di essere amato che le creature e quei miseri miei giusti, per cui vi ho lasciato. Perdonatemi, Gesù mio, conosco la mia ingratitudine e l'aborisco. Conosco che voi siete una bontà infinita, che meritate un infinito amore, e specialmente da me, che dopo tante offese da me ricevute, voi avete tanto amato. Povero se mi dannassi. Le grazie che mi avete fatte ed i contrassegni dell'affetto speciale che mi avete dimostrati sarebbero, oh Dio, l'inferno del mio inferno. Oh no, amor mio, abbiate pietà di me. Non permettete che io vi torni a lasciare e che poi, dannandomi come meriterei, io avessi ad eseguire l'inferno a pagare con ingiurie e odio l'amore che voi mi avete portato. De cuore innamorato e fedele di Gesù, infiammate il misero mio cuore, acciò che arda per voi come voi ardete per me. Gesù mio, al presente mi pare che vi amo, ma vi amo poco, fate voi che vi ami assai, che vi sia fedele sino alla morte. Questa grazia vi cerco insieme con la grazia di seguire sempre, a cercarvela. Fatemi morire prima ch'io vi abbia di nuovo a tradire. O Maria, Madre mia, aiutatemi ad essere fedele al vostro Figlio. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Dulce cuor del mio Gesù, fa ch'io ti ami sempre più. Vogliamo e preghiamo in quest'ultimo giorno della nostra novena per avvicinare il nostro spirito al Sacro Cuore di Gesù e rimanere ferventi in questa devozione. Offriamo le intenzioni che portiamo in questa novena. Preghiamo per la Santa Chiesa che si prepara a celebrare il Sacro Cuore del nostro Signore e Redentore domani. E raccomando alle vostre preghiere i seminaristi diaconi dell'Istituto del Buon Pastore che diventeranno diaconi e sacerdoti fra 2 giorni, sabato 28 giugno, poiché ogni vocazione è un dono del Sacro Cuore di Gesù. Coroncina del Sacro Cuore di Gesù, Deus in adiutorium meum intende, Domine adjudiondum me festina, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Amorosissimo mio Gesù, al riflettere sul vostro buon cuore e vederlo tutto pietà e dolcezza per i peccatori, mi sento rallegrare il mio e colmare di fiducia di essere da voi bene accolto. Ahimè, quanti peccati ho commesso, ma ora come l'Apostolo Pietro e la Maddalena dolente vi piango e detesto, perché nessuna offesa di voi sommo bene. Sì, concedetemi il perdono, ed o muoia io, ve lo chiedo per il vostro cuore, muoia io prima che offendervi, viva solo per amarvi. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dulce cor del mio Gesù, facio ti ami sempre più. Benedico Gesù mio l'umilissimo vostro cuore, e vi ringrazio che nell'amerlo per esemplare, non solo con forti premure mi ecitate ad imitarlo, ma a costo pure di tante vostre umiliazioni ve me ne insegnate ad appianate la via. Stolto che fui ed ingrato, ah quanto traviai, perdonatemi, non più superbia ed vanità, ma con umile cuore tra le umiliazioni seguire voglio voi, ed ottenere pace e salute. Avvaloratemi voi, e benedirò in eterno il vostro cuore. Pater noster, ques in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ammiro, Gesù mio, il pazientissimo vostro cuore, e vi ringrazio di tanti meravigliosi esempi di vita sofferenza a noi lasciati. Mi dispiace che invano mi rimproverano la mia delicatezza, insofferente d'ogni più piccola pena. Ah, Gesù, infondete nel mio cuore un fervido e costante amore alle tribolazioni, alle croci, alla mortificazione e alla penitenza, affinché seguendovi al Calvario giunga con voi alla gloria, alla gioia in paradiso. Pater noster, quis in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dolce cuore del mio Gesù, facio ti ami sempre più. Innanzi al mansuetissimo vostro cuore, o buon Gesù, io mi vergogno del mio così diverso dal vostro. Purtroppo ad un gesto, a una parola che mi contraria, mi inquieto e mi lamento. Perdonate le mie mancanze e datemi grazia di imitare nell'avvenire e qualunque contrarietà inalterabile vostra mansuetudine, e così godere sempre la vostra santa pace. Gloria Pater noster, ques in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris,
et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dolce cuor del mio Gesù, facio ti ami sempre più. Si cantino pur lodi, o Gesù, al generosissimo vostro cuore, vincitore della morte e dell'inferno, che giustamente le merita tutte. Lo resto più che mai confuso al vedere il mio, così meschino, che teme di qualunque disceria e avversità. Ma non sarà più così, da voi imploro sì coraggiosa forza, che combattendo e vincendo in terra trionfi poi lieto con voi in cielo. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dolce cuor del mio Gesù, facio ti ami sempre più. Per gli alti pregi del vostro cuore dolcissimo, impretatemi, o Gran Madre di Dio, e Madre mia, Maria, vera e stabile devozione al Sacro Cuore di Gesù, vostro figliolo, affinché io in esso con i miei pensieri ed affetti racchiuso adempia tutti i miei doveri, e con generosità di cuore serva sempre, ma specialmente in questo giorno, a Gesù. Cor Jesu flagrans amore nostri, inflamma cor nostrum amore tui. Oremus. Deus, qui nobis in corde filii tui nostris vulnerato peccatis, infinitos dilectionis tesoros misericordii ter largiri dignaris, concede quesumus, utili devotam pietatis nostri prestantes obsequium, dinequoque satisfactionis exhibiamus officium, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos. Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii Redentor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis, Cor Jesu Filii Patris Aeterni, miserere nobis, Cor Jesu in sine Virginis Matris a Spiritus Sancto formatum, miserere nobis, Cor Jesu Verbo Dei substantialiter unitum, miserere nobis, Cor Jesu Majestatis infinite, miserere nobis, Cor Jesu Templum Dei Sanctum, miserere nobis, Cor Jesu Tabernaculum Altissimi, miserere nobis, Cor Jesu Domus Dei et Porta Celi, miserere nobis, Cor Jesu Fornax Ardens Caritatis, miserere nobis, Cor Jesu Justitiae et Amoris Receptaculum, miserere nobis, Cor Jesu Bonitate et Amore Plenum, miserere nobis, Cor Jesu Virtutum Omnium Abissus, miserere nobis, Cor Jesu Omni Laude Dignissimum, miserere nobis, Cor Jesu Rex et Centrum Omnium Cordium, miserere nobis, Cor Jesu incursunt omnes thesauris sapientiae et scientiae, miserere nobis,
Co Iesu in cui habitat omnis plenitudo divinitatis, miserere nobis. Co Iesu in cui Patria bene sibi complacuit, miserere nobis. Co Iesu de cuius plenitudine omnes nos accepimus, miserere nobis. Co Iesu desiderium colium aeternorum, miserere nobis. Co Iesu patiens et multe misericordiae, miserere nobis. Co Iesu dives in omnes qui invocant te, miserere nobis. Co Iesu fons vitae et sanctitatis, miserere nobis. Co Iesu propitiatio pro peccatis nostris, miserere nobis. Co Iesu saturatum opprobriis, miserere nobis. Co Iesu attritum propter celera nostra, miserere nobis. Co Iesus quod mortem obediens factum, miserere nobis. Co Iesu lancia perforatum, miserere nobis. Co Iesu fons totius consolationis, miserere nobis. Co Iesu vita et resurrectio nostra, miserere nobis. Co Iesu pax et reconciliatio nostra, miserere nobis. Co Iesu victima peccatorum, miserere nobis. Co Iesu salus int sperantium, miserere nobis. Co Iesu spes int morientium, miserere nobis. Co Iesu deliciae sanctorum omnium, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, parce nobis Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Iesu mitis et humilis corde, fac cor nostrum secundum cor tuum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, rex spice in cor dilectissimi Filii Tui, et in laudes et satisfactiones quasi nomine peccatorum tibi persolvit. Iisque misericordiam tuam petentibus, tu veniam concede placatus, in nomine Iusdem Filii Tui Iesu Christi, qui te convit et regnat in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.